Right. Umabot apo iti 9 billion pesos mga idol kiti kaaduna. Isang nga makidamag teman kini Idol Dennis. Iti nga gundaway apo kada iti report na may panggapay lang apo iti ICI. Nang runa kada iti coverage idla eng kalman. Okay, ada iti signal tayo ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Go ahead, Idol Dennis. Kinumpirmaran ti ICI iti bilang ken nadagop dagiti proyekto iti Ilocos Norte nga nagbalin nga controversial iti nga kalabes. Iti panagturong iti grupo ni Special Advisor Rodolfo Azurin Jr. Kadwana ti Yusef ken ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga nagturong dumangay ili ti Ilocos Norte partikular iti ili ti Nueva Era. Bagana in the interview mo umabot 150 projects kadong kadagitoy ket proyekto iti Diskaya family nga umabot 9 billion pesos. Muna nga tinurong iti grupo iti Bungo Bridge katay damatan iti Bungo Dike sa nagturong iti may sapay nga Plakuno projects iti Barangay Karay iti iti Nueva Era Ilocos Norte. Bagada nga di proyekto nga makita kung gasageta mo double check gusto matlayang iti nakaibanagan iti pondo no dahil standard bueno sang napintas iti panakaaramid na awan iti plano ken data nga ito bitbit iti ICI so po nga saan dapat makonfirmaran no dagito na pintas kung saan ti panakatrabaho ng initially at dali tinakita na na-repair kahit nga sal na-repair at dali tinaperde nga paset dagito ng proyekto iti Ilitian Nueva Era paset iti pwede naman ini Rodolfo Azurin Jr. ti ICI Special Advisor ang nagpalang kadagito ng investigasyon na Plakuno projects iti pagilan na Pilipinas, partikular iti Ilocos Norte. Lahat ng project na inikotahin dito ay sabi na mga English natin dito, majority dito ay Bisaya. At nakinagte, sabi nga ng ating Presidente, need to investigate. Hindi lamang ang purpose ng pagpunta dito ay para makapag-file ng kaso. Tinitingnan din natin yung kabuuan ng area because we will be also recommending to the President paano ba natin maiwasan ang mga mangyayari na po. And itong area na ito is part of the 18 na major river basin na in-identify ng nila Secretary Dave Simpson na sana ay gagawin ng para maging cascading ito para sa ganon yung mga tubig na parating pagdating ng tag-ulan maiikot para magamit para sa ibang bagay like farmers, yung pwede rin magamit sa mga yung even sa irrigation, diba? Even sa potable water, so lahat isa na. Kaya nga ang plano dyan is yung 18 na major river basin na in-identify nationwide. Parang doon yung papunta yung recommendation ng EPWA as well as yung ICIC. Dali lang po yung tabi pati sa Ilocos Norte. Dito? Yung projects ng ilan po. More or less mga 150 flood control projects. Amounting to? More or less mga 9 billion. 9 billion? Million. From 2016 to 2022 lang. Yung 150 sa Ilocos Norte po yun. Ay, Ilocos Norte. Ano ba yung mga implementing agencies? District level, regional level, o national level? Implementing agencies. Iba yung direct na ba yung service? Ni attorney ni General Retired General Azurin. Nga dito yung proyekto ket assorted meaning at the national, agabuta regional, isang halo-halo at dito yung proyekto from 2016 to 2025. Kuna na nga at rito mabati
nga investigator mang double check dagito yung proyekto para palang iti panakam mo no gusto mo tayong saan iti panakaibanag dagiti plano kasi committee specification iti plano uno dagiti sa standard yung initially iti panagpa-share iti kalman dito mga proyekto at dagiti nakausling landok nga dito kita na measure no gusto mo tayong iti kabingbang kadakkel iti landok konosar plus iti nagpurpur nga doon nga paset iti digging nga dagiti pagpasaran the investigation recommendations to iti ICI into malpas that investigation. Kati napasamag di alman sa mere inspection lang Edil Bernard dagiti projects iti Ilocos Norte sakit ada iti pagpasaran da nga mangtato iti recommendations no ada kadi iti karaman na makaswan ada ito investigation iti probinsya ti Ilocos Norte. So kalpasan iti Nueva Era dito yung batang nagturong pa iti do mga lugar nga sumorong dumaten iti pangdanon iti report manipod ti Vintar kasama ten iti Assurat iti Lawaga. Manipod pa lang iti Nueva Era Idol Dennis Zalitio Tatak RMN.